Ha, sebelum tu jangan lupa subscribe guys. Faris Edit Viral TV. Apa? Mana dah ke? Aku tepa dia ke, dia tepa aku ni? Sela-sela. Lari dulu. Sape hati tinggal aku deh. Banyok doh korbe ko mu. Ikut mu. Beli baju, beli seluar, mu tahu dok? Aku saye ko mu. Aku tak suko, mu tahu dok? Mu nikoh ngan ore lain, sanggup tinggal aku, mu tahu dok? Banyok doh korbe, mu tahu dok? Tu aku jumpa Tami dak ni. Mai gaya-gaya akak cari mayat dia tapi tak jumpa. Hari ni baru jumpa. Tami. Sabar. Sabar ni. Tak suka awe ni. Oh, awe pun tak suka. Kemarin baru sekali tengok. Sabar ni. Ya, duduk sini dulu ya. Oh, rehat dulu. Boleh kok. Ni, demo tak suka pelik ko. Demo ni mati. Dah lah teka sehari. Tu lah, aku rasa pelik kot. Zum ni. Ile sehari. Lala jumpa mayat. Mayat dia tu serupa ore mati meng. Yo, kawe tengok Syarif pun mati daroh gitu mo ni. Padahal kawase tu kereto buke derah pun. Yo ni. Ado mikir tak logik ni. Yo. Pelik rasa ni. Tu lah. Pelik aku. Ki. Demo tak dengar kawe kecek? Dengar, dengar. Dengar. Mano kucing? Ai, tadi duduk sini. Nyong. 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 Entah ni. Nyong. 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 Ni. Nyong. Cing. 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 Okey, sejuk. Nyong. Nyong. Ni. Masuk rumah pade bola ni. Dok. Awe sakit tubuh. Pade lama ni. Yo. Yo. Wak mano awe sakit tubuh? Oh. Zaman ni. Oh, Allah. Ke. Main sama. Ni main dengan Ijak. Ijak tu. Oh, Allah, masalah. Ya, Aiman. Hei, sahabat. Hei, sahabatku. Sihat ni? Sihat, sihat. Allah. Jom, ada juga, jom, maju. Allah. Gano kaki demo? Kau jatuh hari tu. Aduh, nak duduk lama pun banyak ni. Okey. Loni kaki demo sakit. Ambik kursi demo duduk. Ah, betul. Cu duduk, cu duduk. Terima kasih. Mek dah, mek, mek. Ai, mek. Oh, tu yang mana ni? Jom, kita tek ni, jom. Eh, comel. Tok comel apo bagi aku. Jolong ni. Tok comel apo bagi molek bagi aku lah. Eh, jom bagi. Gila, kok bagi molek aku tadi. Apo? Bendo lagu ni tok leh bagi, bagi molek. Tok leh ejak lah. Bagi ni bagi aku je ni. Sampai bahagian. Dek, gedio mu. Ni, aku nak gi dulu. Eh, Jo, gedio, Jo. Mungkin ni sudah. Eh, boh, kalau ni deh. Kalau dia kerja. Guano sek dio gaduh molek. Sekali gak dio paling lamo lepok sini. Oh, tu lah. Guano. Pelik sungguh sek dio male ni ni. Oh, tu lah. Ya, ya. Kawe tengok. Pelik bena Mak Utu male ni. Ah, tak dok gapo, duduk naik. Ui, tak usah lagi dak. Lagi, lagi, lagi. Mu nak make, mu gi cari lah. Aku setuju doh. Ado doh mu. Eh? Kena ambik. Mu gi cari. Aku gi make. Aku ado, mu tengok. Hah? Mu tengok, kalu ado ke gapo, mu samba lah. Toke tu aku nak aja pulok mu. Eh? Gapo dio Mak Betu ni? Kecek sore ko? Kecek ngan sapo? Hei. Pelik ni. Gapo dio Mak Betu ni? Hei, entah sikit. Gapo dio? Hai, kok. Wah, tu pulok. Male ni male Jumaat. Gi dah tinggal lah. Bulu romo naik. Tak dok gapo kali. Tidur dulu lah. Samo tak jumpa lagi dak apo. Keno kak. Kecek besar lagi. Weh, comel oh. Ni baru jual tidur, tengah bayar. Weh, boleh aku ni. Eh, sombong tak siap berhenti. Apa tu? Apa tu? Eh, berhenti. Okey, okey, mari, okey, okey. Allahu Akbar. Kecek buah sangat. Buah, buah. Tahu. Tahu, aku tahu. Aku tahu mu sokmo tengok aku. Aku tahu mu sokmo ikut aku. Menjelmalah. Menjelmalah lembaga ite. Marilah jupo aku. Aku nok mu tulung aku. Marilah, menjelmalah. Menjelmalah, wahai lembaga. Marilah jupo aku. Oh, panggil aku. Lembaga, Aku nok mu tulung aku. Aku tahu mu buleh tulung aku. Aku nok come. Aku nok come sepo dulu. Aku nok semuo ore jate dale kapung nok ko aku. Mace aku di kapung dulu. Mu buleh tulung aku. Aku tahu. Mu royak jah syarak gapo. Aku ake ikuk. Mu royak jah. Tok leh, aku tok leh tulung. Sebab mu buke tue aku. Kata manismu membuatku. Eh, awok, come ke kalu kito tengok pemandange sini ni? Come ke pete-pete. Kalu nikoh ke seno outdoor situ. Buleh? Buleh, buleh. Guano gak awok batuk ni? Tok sihat ko? Gitulah. Sehari duo ni raso panah-panah gitu. Guano gitu? Tahulah, sayo ke, kalu duk sore ke, sayo mace napok kelibak-kelibak, pah tu kalu jale, sayo mace ado raso ikuk yo. Pelik lah, takuk. Tahu sayo pelik lah. Ni mesti ni suko tengok cerito susuk mok ite ni, dale YouTube ni. Yo, sabik yo. Take lah sapo luai tubik. Mano ado. Awok gak ngaruk sokmo. No. Awok. Yo. Sayo raso tok sedak. Naik bulu romo habih ni. Naik bulu romo tekuk ni. Bakpo? Lagu mano ni? Tahu. Marilah balik. Oh, yo. Cepat lah. Mek! Mek! Mari metang. Gapo, Mok Betung? Mok Betung tengok mu nok bendo. Mok Betung tahu mano? Mok Betung kele. Mok Betung kena lah. Mu ado nok mitok bendo nge Mok Betung ko? Royak doh suruh ko. Ado. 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 Mok Betung buleh bagi? Yo, Mok Betung. Ha? Kalu mu sanggup. Sanggup tu lagu mano? Denge syarat-syaratnyo. Gapo dio? Nanti Mok Betung royak. Mu nok terimo dok? Nok. Nok. Sako. Sako? Dio buleh buak hidup mu sene. Napok muko mu come. Buleh buak sayo come? Buleh buak sayo sene? Yo. Sayo nok. Sayo nok, Mok Betung. Sayo nok. Betul mu nok ni? Nok, nok, nok. Mu sanggup? Sanggup, sanggup. Nanti mungkin rumoh Mok Betung, Mok Betung bui lah, eh? Sayo gi. Esok sayo gi, Mok Betung. Sanggup, Mak Betul, sanggup. Ingat tu! Ingat, ingat, ingat. Mu jange bagi dio dapat. Ingat tu! Syarat-syaratnyo. Ingat, ingat, ingat. Mu keno bagi dio make cukup. Yo, yo, kito janji. Mak Betul, kito janji. Mu jange janji sajo. Ingat, pate dage dio. Ingat, ingat, Mak Betul. Mu jange bagi dio dapat. Tengok aku ni. Berani ko? Ingat tu. Pesane aku ni. Ingat, ingat, ingat. Nah. Terimo. Terimo, Mak Betul, kito terimo. Mu jago dio denge molek. Jadi, kito janji kito ake jago dio nge molek, Mak Betul. Sek lamo tengok gapo? Beli diri telefon. Tak suruh kita dari aku lah. Hai deh. Ore beli lah. Comelnyo, Mek. Hai. Mek. Mek ko ni? Wih, Mek. Lawa, boh. Mek, Mek. Dok dulu bolong. Tu kawe tu. Dulu dah tuo. Tu lah kato. Tapi tak caro. Dio jadi kawe. Mak, lo ni. Rasa. Mek, Mek, dah tengok. Mek. Ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ma, lagu mano kesihate Nurul, Ma? Tok tahulah Nurul ni. Ma wak gi hospital, doktor kato takdok nyakik. Obak pun tok cakak wi make doh. Tapi tubuh dio koho panah. Ma rusing doh ni, majlih demo tok lamo doh ni. Mak tok tera wak gi kat spesialis ko? Oloh, wak gi doh. Cek daroh, takdok gapo, molek, jatung pun molek. Deme pun takdok deme, tapi panah sokmo tubuh dio ni. Ma pusing jak. Ha, mak tok tera gi wak perubak-ubak kapung? Perubak kapung? Sayo bomo-bomo ni sayo tok cayo. Gini, gini, Mak. Mak tera ikhtiar air maye ajak ni. Buke bomo ni. Oh, air semaye ajak lah ni. Air semaye ajak. Oh, tak apolah, kito pakak-pakak ikhtiar lah deh. Sebab ma pusing bek woh ni tok lamo lagi ni. Aduh lah. Dah, Mak. Bek woh tok lamo doh majlis dio. Ha. Tera lah ikhtiar. Aku pun pusing jugok ni. Majlis aku tok lamo ni. Aku ore lamo dio. Kok mundur mano kok ni dah? Yo, bapo mu ni? Gapo? Bapo lah ni? Muko mu duduk sini, tanya buat kelalu tak dak? Dale mu ni huduh, tahu? Huduh. Huduh. Lagi bodoh. Bodoh. Gapo bapo mu ni? Apo keno aku? Aku tok keno pun sek mu. Mu tahu dok ni? Sekapung ni dio beci ko mu tahu dok, tengok muko mu jijik. Muko mu tu. Iya. Aku air. Tak boleh main. Ya. Ni, ni. Ni, tengok ni. Ni aja makan. Slow, slow. Okey, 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 okey. Mu tahu dok, Dik? Rupo mu sepon ni, tak dok nak bini ko, mu tahu? Tak dok. Kalau mu duk, aku nak mu bo tunjuk muko mu depe aku. Betul lah. Bye. Okey, okey. Bye. Mula pula deh. Aku tengok mu come doh, come lote doh ni. Ho lah Mok Betung. Sako Mok Betung bui tu jadi Mok Betung. Bah mu mari wak gapo pulok? Gini Mok Betung. Kito nok mitok ilmu nunduk ngan Mok Betung. Sebab kito nok biarlah go jate wi pitih kito, tok okey lah nok sajo. Nok ilmu nunduk buat gapo? Doh mu aku dengar sekapung doh ore jate duk gilo ko mu. Hok mu nok gapo dio lagi? Gini. Mok Betung oyak je gapo kito sanggup bayar. Oyak je gapo syarat kito sanggup ikut. Asal Mok Betung bui ilmu nunduk kito. Aku tok kiro bayar eh. Ya aku kiro tu hok aku bui dulu mu jago dengan molek ko. Kito jago dengan molek. Hok kali ni pun kito janji Mok Betung. Kito jago dengan molek. Asal Mok Betung buat jago gapo kito nok. Hok ni syarat dio. Banyok lagi. Syarat dio kerah lagi. Kito tahu syarat dio. Kito tahu. Kito sanggup ikut semuo, betul? Halo, tak ye? Hok ni syarat dio lagi berat ni, mu keno ingat hok ni ni. Mu keno jago dengan molek. Kito sanggup nonton, kito janji kito akan jago. Kito ikut semuo syarat. Mu jange langgar patah lagi dio. Mari ikut aku. Dewo segalo dewo. Aku seru kuaso mu. Aku seru kuaso mu mari pado aku. Sepenunduk kuaso mato untuk segalo kaum Ade. Aku seru kuaso mu, kuaso segalo kuaso. Kuaso menunduk semuo kaum Ade. Ake patuh ke aku, ake tunduk ke aku. Ake semuonyo sujud kaki aku. Semuo patuh pado aku. Semuo ake ikut kato aku. Aku seru pado mu kuaso ite. Dewo ite kuaso segalo kuaso. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum, Mek. Waalaikumsalam, Pokcik. Mek tak napok. Oh, panggil pokcik. Acu panggil Abe Pu gak. Alah, Abe Pu, ha. Maah lah. Mek, Mek nok beli ni. Ha, ambik, Mek, Mek. Pilih, Mek, mano, Mek? Ya. Ha, pilih yo, Mek, mano. Ha. Mek nok gulo. Mek nok shampoo. Ha ni, Mek, supik, Mek. Abe Pu bubuh lah ko. Oh, ya. Alah, Abe Pu gak. Nasi ni deh, kito nok sirak. Kangkuik ni. Kangkuik, Mek. Deh. Pilih lagi, Mek, pilih. Shampoo, Nescafe. Shampoo, Nescafe lah. Kiro lah. Alah, Mek, tak soh nok kiro lah, Mek, ambik sajo. Abe Pu bagi. Hadiah, Mek. Banyok ni. Tak apo, Mek, ambik yo, Mek. Kiro lah, Abe. Tak payoh kiro lah, Mek. Abe bagi free yo ke Mek hari ni. Free? Alah, kalu free, Mek nok mari sokmo lah keda Abe Pu. Oh, tak apo, Mek. Mari yo. Hari-hari pun tak apo, Mek. Oh, sukonyo kito. Ha, Mek gi dulu doh, Abe. Okey, Mek. Mek, Mek, Mek. Yo, gapo? Tunggu. Ni hadiah lagi. Heh? Abe Pu bagi. Alah, Abe. Ha, ni bele-bele Mek nok jale, Mek make lah cekelak. Kasih lah, Abe. Baik lah, Abe ni. Samo-samo, Mek. Bye. Bye. Wow. Ai, guano weh pun galok molek hari ni tu. Amboi, korang budak-budak apo tahu? Masuk. Ayah, hebat je kapo. Ya. Mano neng molek? Aku kawe serabut lah ni. Buat apo pulok? Tune kawe lah. Apo tune demo? Ko berak lah ni. Iyo, eh? Tidok itu wak gi doh air tawa umoh dio. Tok jadi ni gawe wak gi air tawa, gi hospital gapo. Yo. Gini ya. Kawe ado kena sore ustaz ya. Yo. Kito tera wak gi umoh tune demo lah. Oh, buleh jugok ni. Begitu. Right ya, kan, kan. Oh, buleh, buleh. Jadi. Buleh, buleh. Ai, je buleh wak ni, gi balik. Oh, okey, okey. Habibi ya Muhammad. Abe. Apo abe, abe? Pokcik ni tuo doh. Mek nok duo bare ni. Nok ambik buleh. Tapi Mek bayar dulu hute hok lepah-lepah. Hute? Hari tu kato free. Mano ado free? Bankrupt lah keda kawe lagu ni. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Wah, ni. Ni, ya Allah. Ni, ni. Ni, apo tu? Main sigaret tu sini. Eh? Hei, hei, mu. Ni, denga sini, eh. Kalu mu pecoh cerito aku, kalu ore kampung tahu, mu tengoklah nasib mu mace Zumi Syah. Duduk ni. Apo dio gege ni? Sallallahu alaihi wasallam. Weh, mu kecik depe keda aku. Aduh. Abang. Gapo lagi mu nyo? Apo ilmu Nun dok Mak Betong bui ni tok jadi tawa doh. Tawa kok mano nyo? Kalu ore paga, kalu jupo jate tu mitok baju dio wi baju. Jupo jate ni mitok pitih dio wi pitih. Tadi wi keda Pok Cik pun, wi nok ambik bare dio tok bui. Depo mu takdok habih. So-so mu mitok. Hok tu mu jago denge molek ko? Ore wi make doh belako. Kalu mu wi make denge molek dio tidok buat nak lagu ni. Alah, Mak Betong, toke hari-hari kito nok perasak, nok pujo. Kito ado kijo jugo. Memanglah bendo ni yo keno pujo. Kalu tok pujo dio tok jadi. Oloh lah, tok power lah Mak Betong wi ko ore muko goni ni tok jadi. Bagai hok aku bui tu bagai hok power doh. Mu jah yo tok ikut syarat aku tu. Alah, Mak Betong, ore wi pitih banyok doh ko Mak Betong. Bakpo bui hok tok power gini? Semulo ore malah doh lah. Nok bang Mak Betong ni. Mitok hok baya maha-maha, bui hok muroh-muroh hok lekeh. Malah doh. Aduh, aku wi bendo molek aku. Mu ni hal apo mu ni? Takdok habih so-so mu mitok pulo hok lain. Bendo tu takdok lagi mu pujo, bendo lain doh mu mitok. Mu ingat eh, bendo tu ake make diri mu. So budok, hok robok betul ni. Bendo takdok habih. Aduh, sakit. Kok kuat ko muko aku ni? Aduh. Aduh, sakit. Kok kuat ko muko aku ni? Hello, mu duduk mano? Mu mari rumoh aku sebenta tengok anok aku deh. Ho, mari tu. Mak, sakit, Mak, muko Nurul, Mak. Ustaz, tolong anok sayo, Ustaz. Sakit, Mak. Takdok apo doh lah anok aku. Mak, sakit, Mak. Mak, sakit, Mak. Sakit. Ustaz, tolong anok sayo, Ustaz. Mak, sakit, Mak, muko Nurul, Mak. InsyaAllah, insyaAllah. Sabar, Mak, sakit, Mak, sakit. Sabar, sabar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا تزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله، الله أكبر. رجم الشيطان وهيجه. الله أكبر. Sabar, sabar. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Mati. Mu belik sini buat gapo? sedaro ko mung, 2-3 hari lagi. Dah. Janji doh nge aku lah. Mu nok beri make nge aku tiap hari. Aku tue mung. Mung jange lawe aku, mu keno denga aku royak. Doh. Aku lapa. Aku lapa. Jange lawe aku. Aku tue mung. Oh ya, aku lapa. Aku lapa. Lapa. Aku lapa. Jadi nge tue mung dah. Baru aku tok buleh make. Banyok hari doh aku lapa. Bakpo dio tok buleh make? Aku pese doh dio suruh make mu. Aku tok kiro. Aku lapa. Aku tok buleh make mu. Aku banyok lagi. Okey, mu sokek je. Aku lapa. Aku lapa. Mu jange berlako kat ku. Ku tengah rasa mu ni. Aku lapa. Mu jange berlako kat ku. Aku lapa. Aku tengah mu ni, aku tengah rasa mu ni. Aku lapa. Jange, aku tengah rasa mu. Mu jange berlako kat ku. حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد، يا ممجد، يا إمام القبلتين. Ha, kito doh tahu ke, kematie mek denge Mok Betong. Ya. Ha, mengikut hospitalnyo, dio kato sakit pendarahe dale jantung. Walhal kito doh tahu doh. Ha, itulah. Ya, Ustaz, sayo setuju, Ustaz. Ya, betul, Ustaz. Jadi kito jangelah menggunoke kato ore ilmu-ilmu karuk mace tu, iaitu ilmu syirik. Ya, Ustaz. Apabilo ilmu syirik, sehinggo Allah tidok ake terimo taubat pado ilmu syirik-syirik. Ya, Ustaz. Kito jangelah ni terdayo denge bendo tu. Ya, Ustaz. Sayo pun nyesal raso, Ustaz, atah kelakue sayo sebelum-sebelum ni. Sabar, sabar. Demo pun muju panje umur lagi. Alhamdulillah lah tu. Ya. Betul, betul. Sungguh-sungguh, Ustaz. صلى الله على محمد. صلى الله.